ተመልካቾቼ እንዴት ናችሁ? ይህ ሙደ ኢንተርቴይንመንት ከቲቪ ጋር በመተባበር ቅዳሜ አንድ ሰዓት ላይ የሚቀርብላችሁ ዜማ ዓለም የሙዚቃ ፕሮግራማችን ነው። ፕሮግራማችን ተጀምሯል። ብርክቲ ነኝ። አብራችሁን ቆዩ። ዛሬ የማቀርብላችሁ እንግዲህ ስለ ሂፕ ሆፕ የሙዚቃ ስልት ይሆናል። እንግዲህ እንደሚታወቀው ሂፕ ሆፕ የሙዚቃ ስልት በጣም በዓለማችን ተወዳጅ የሙዚቃ ስልት ነው። እንግዲህ የሚሆነው ደግሞ ከአሜሪካ ቶማስ ቴይለር ሙዚቀኛ፣ ድራመር እንዲሁም ደግሞ መምህር ነው። ከሱ ጋር ጥሩ ቆይታ ይኖረኛል። ስለ ሂፕ ሆፕ ሙዚቃ መቼ ተጀመረ፣ እንዴት እንደዚህ ፖፑላር ሊሆን ቻለ ወይም በጣም ተወዳጅ ሊሆን ቻለ እና ሂፕ ሆፕ የሚያስብሉት እንግዲህ የሙዚቃ ኤሌመንቶች ደግሞ ምን ምን እንደሆኑ ከሱ ጋር ቆንጆ ቆይታ አድርጌያለሁ። የትም እንዳትሄዱ፣ ተከታትለን እንመለስ። Hi, my name is Thomas Taylor. I'm a jazz drummer. ሰላም፣ ቶማስ ቴይለር እባላለሁ። የጃዝ ድራመር እና የዩኒቨርሲቲ ፕሮፌሰር ነኝ። የማስተምረውም በሰሜን ካሮላይና ዩኒቨርሲቲ ነው። በዛ እንግዲህ ለ25 ዓመታት አስተምሬያለሁ። በጃዝ ድራም ተጫዋችነት በሀገር ውስጥ እንዲሁም በዓለም ሙዚቃዎች እንጫወታለሁ። በማስተማሩም እንዲሁ ተወልጄ ያደኩት በደቡብ ምስራቅ አሜሪካ ሰሜን ካሮላይና ነው። በልጅነቴ በመንፈሳዊ ሙዚቃ ጎስፔል ሚውዚክ እንዲሁም በማርቺንግ ባንድ ውስጥ እጫወት ነበረ። ከዛም በዩኒቨርሲቲ የክላሲካል ፐርካሽን ተምሬያለሁ። ሂፕ ሆፕ ማለትም በዩኒቨርሲቲ የማስተምረው ትምህርት የተጀመረው በ1970ዎቹ ሲሆን በሀገር አቀፍና ዓለም አቀፍ ደረጃ የታወቀው ደግሞ በ1970ዎቹ መጨረሻ ላይ ነው። It is a cultural movement. ይህ የሙዚቃ ስልት ከሙዚቃ ስልትነቱን በተጨማሪ የባህል እንቅስቃሴም ነው። የተጀመረው ደግሞ በኒውዮርክ ከተማ በአፍሪካ አሜሪካንና በስፓኒኮች እንዲሁም የካሪቢያን ዘር ያላቸው ሰዎች ነው። ሂፕ ሆፕ አራት ዋና ዋና ነገሮች አሉት። እነሱም ከዲጄ የሚሰራው ሙዚቃ፣ የኤምሲ ግጥም ይዘቱ፣ የቢቦይ ዳንስ ወይንም እንቅስቃሴና አብረው የሚሰሩት የስነ ጥበብ ስዕል ናቸው። Movement dancing coming from the b-boy and a visual element coming from graffiti artist. So coincidentally የሚገርምሽ መገጣጠሙ ገርሞኛል። ቅርብ ጊዜ የሂፕ ሆፕ 50ኛ ዓመት በዓል ተከብሯል። ያው ሂፕ ሆፕ ገና ቅርብ ጊዜ የተጀመረ እንቅስቃሴ ወይንም ባህል ነው። Movement in the scheme of things, but 50 years ago የዛሬ 50 ዓመት አንድ ዲጄ የእህቱ ልደት ሲከበር የራሱ የሆኑ አዳዲስ የሂፕ ሆፕ ነገሮችን ወይንም ኤሌመንትስ ጨምሮበት ሙዚቃውን ማጫወት ጀመረ። ከዛም ታዳሚው ከዛ ሙዚቃ ጋር በመሄድና በተለየ መልኩ መደነስ ጀመረ። ከዛም እንግዲህ በዛው ጊዜ አካባቢ ውጪ ላይ በየመንገዱ የተለያዩ ስዕሎች ይሳሉ ነበር። ይህ ደግሞ በጊዜው የነበረውን የማህበረሰቡን ችግሮች አብሮ የሚገልጽ ነበር። እያለ እንግዲህ ሂፕ ሆፕ ተፈጠረ። Moving in a way that expressed something different than just dancing with each other. ስለዚህ የሂፕ ሆፕ ባህል የተነሳው በኒውዮርክ በጊዜው ከነበረው የዘር ባህል ማህበረሰባዊና ኢኮኖሚያዊ ጭቆና ነበረ። በተለይም በብሮክስ እንዲሁም በብሩክሊን እና በተወሰኑ የኩዊንስ አካባቢ በእነዚህ ቦታዎች የነበረው የጥቁር ማህበረሰብ ተጠቃሚ ባለመሆኑ ምክንያት በተለያዩ ሙዚቃዎች፣ በግጥም እንዲሁም በስዕሎች የነበረባቸውን ጭቆና መግለጻቸው የሂፕ ሆፕ ስልት እንዲፈጠር አድርጎታል። This borough of the Bronx where people were compressed together, you get this diamond of what now is called hip hop. So the cultural importance of hip hop stems from the racial, cultural, social, and economical oppression that was happening in those boroughs of New York City. Specifically the Bronx, but also in Brooklyn, sometimes even in Queens.
There were people who were downtrodden, who didn't get opportunities. And because of those oppressions, they wanted to express how they were living. And those expressions showed up in musical forms, lyrical forms, visual forms, and physical forms that became ብዙ ጊዜ ሰዎች ወደ ፓርቲዎች በሚሄዱበት ጊዜ ሰላማዊ በሆነ መልኩ ከሚያሳልፉት ከባድ ጊዜ ፋታ ለማግኘት ለመዝናናት ጥሩ ጊዜ ለማሳለፍ እንዲሁም ለመሰባሰብ ሊጠቀሙበት ነበር We've had hard times, but this is a space where we want to basically relax and have fun. So hip hop is one of those things, one of the things that one of the pioneers. ሂፕ ሆፕ ለሰላም ለፍቅርና ለአንድነት ከተጠቀሙት የመጀመሪያዎቹ ዲጄዎች ውስጥ ዲጄ ኩለር እና አፍሪካን ባምባዳ ይጠቀሳሉ። Of course, that early hip hop person that started all those things back 50 years ago at that party, his name was DJ Kool Herc, Clive Campbell. And another DJ who talked about having that peace, unity, love, and having fun was a DJ named Africa Bambaataa. And of course, those እኔ ማምነው ሂፕ ሆፕ የተጀመረው ከዲጄ እንደሆነ ነው። ብዙ ሰው ሂፕ ሆፕ የራፕ ሙዚቃ ብቻ ይመስለዋል። ራፕ አንዱ የኤምሲ የሙዚቃው ክፍል ነው። በአሁኑ ሰዓት ፕሮዲውሰር እንደሚባለው ዲጄ የሂፕ ሆፕ ሙዚቃ መሐንዲስም ነው። elements that show expression. One of those is the musical side, or when you think about rap. Usually rap is the lyrical part coming from the MC. The music is coming from the DJ. Nowadays they talk about B-boy ወይንም የቢገርል ዳንስ የኤምሲ ሙዚቃና ግጥሙ በዲጄው ነው የሚቃኙት። You have that DJ creating the music. The B-boy or B-girl is dancing to that music. The MC is talking, expressing, rapping over that music that the DJ created. So you have those DJs who are ultimately the architects of getting this thing that we call hip hop started. Now that hip hop DJ hip hop የሚለውን ስም ያወጣው ዲጄ አፍሪካን ባምባዳ ነው. And you can see that online many different places. He had many other names, but in the lexicon of hip hop, hip is definitely a slang. ለምን ይህን ስም እንዳወጣለት ባይታወቅም ግን ያው ብዙ ሰው እንዲሳብ ያደረገ መጠሪያ ነው። That hop, I don't think he actually, or I haven't seen any place where he says specifically why he chose those terms, but it's something that caught on for sure, and everyone understood that, okay, what we are doing over here, we're calling this hip hop. So when you think about that DJ and him creating, of course, DJs have been around for a long time. And of course, that whole DJ, the term of DJ means disc. በነገራችን ላይ ዲጄ ማለት ዲስክ ጆኪ ማለት ነው። ሲዲውን ወይንም ደግሞ ዲስኩን የሚያጫውት እንደማለት ነው። Albums, the records made out of plastic. You have a person who is going to spin one record and then play another song on another turntable. Well, Clive Campbell or DJ Kool Herc was the one who said, okay, at this party, I'm going to do something a little different. I'm going to focus on this instrumental section of this song, and I'm going ለዛም ነው ዲጄ ኩለር ያጫወተ በመሃል እንዲህ ባደርገውስ በማለት የተለያዩ ሙዚቃዎችን አንድ ላይ በማድረግ ወይንም በማዋሃድ የራሱ ነገር የፈጠረው። And he merged the music as best as he could at the time so that this instrumental section connected to this other instrumental section. And then maybe he'd let that part play and then he'd go back to the first section. And that's something that was different and unique because at all parties, DJs would play music, but there wasn't a quick transition that would go from one record to the other record or focus on a specific section. So that's the musical difference of how hip hop became what it is. ዳንሱን በምንመለከትበት ጊዜ የቢቦይ ወይንም ቢገርል ዳንሰኞች ቀድሞ ከነበሩት ሙዚቀኞች እንደነ ጄምስ ብራውን ጋር ተመሳሳይነት ያለው ቢሆንም happening from tap dancers, people like James Brown, who was definitely not only an originator for the music that DJs use, but also the moves that the B-boys and B-girls use. በተለየ ደግሞ አክሮባቲክ በሆኑ እንቅስቃሴዎች ጀርባቸው በጭንቅላታቸው አንዳንዴም የመሬት ስበትን በሚቃረን መልኩ የሚደነሱ ዳንሶች አሉ። Some laws of gravity or
motion by spinning on their backs, spinning on their heads, definitely looking like their body didn't have bones, for lack of a better term. And when we think about the lyricists that MC, የግጥም ይዘቱን በምናይበት ጊዜ ደግሞ ወይንም ኤምሲ የምንለው የተለያዩ ሀሳቦችን የሚገልጽ ነው። ተራኪም አይነት ነው። ለምሳሌ ምን መደረግ እንዳለበትና እንደሌለበት፣ ከከባድ ነገሮች እንዴት መራቅ እንዳለበት የሚመክሩ አይነት ናቸው። እንዲሁም ለመደሰት፣ አብሮ ጊዜ ለማሳለፍ፣ ፓርቲ ለማድረግም ይጠቀሙበታል። ብትጣላ እንኳን ክለብ ውስጥ ስትገናኝ አብረህ ጥሩ ጊዜ ታሳልፋለህ። Don't worry about that person standing beside you that you're about to get a fight in when you're outside of this club. We want to have a good time right now. And the visual part of beautifying the area that they lived in. That area usually was not the best looking place. በስዕሎች የተለያዩ ጥሩ ያልሆኑ በአካባቢ ያሉ ቦታዎችን ማሳመር፣ ሰዎች በዛ ያሉ ጥሩ ያልሆኑ ቦታ ሲያልፉ ጥሩ ነገር እንዲሰማቸው በራሳቸው ቀለሞች ቦታውን ያሳምሩታል። እንግዲህ የሂፕ ሆፕ ዋና ዋና ነገሮች እነዚህ ናቸው። ሂፕ ሆፕ የተጀመረው በኒውዮርክ ብሮንክስ ነው። Paint a mural that's going to make it look better and make when I walk past a place look beautiful. So those are the elements of hip hop that you saw that were all emerging at the same time in this same concentrated area of the Bronx of New York City. When we think about hip hop, ስለ ሂፕ ሆፕ ስናወራ ሰዎች በአሁኑ ሰዓት ሰብጀነር ወይንም ንዑስ ስልቶች የሚሏቸው አሉ። እኔ ሂፕ ሆፕን ከዛም አንጻር አላየውም። በእርግጥ በተለያየ አካባቢ የተለያየ ባህል አለ። እንደ ቦታው ሊለያይ ይችላል። የተለያዩ ሀገሮች በራሳቸው ሂፕ ሆፕ የሚሉት የሙዚቃ ስልቶችም አሏቸው። ይህንን ሰብጀነር ወይንም ንዑስ ስልት ይሉታል። ለምሳሌ ላቲኖች ሂፕ ሆፕ አላቸው። ያው ስልቱ ዓለም አቀፍ ነው፣ ግን ያው እኔ ሁሉንም ሂፕ ሆፕ ነው የምለው። People of different races, different backgrounds who have music that they still call hip hop, and some people may call that a subgenre. So if you think of Latinos, they have hip hop, but I think hip hop has always been a global thing. So I don't necessarily think about subgenres. I call it all hip hop. And I think about it from the perspective of, okay, these people or this culture, እንደ ባህሉና እንደ ቦታው የዚህ ሊባል ይችላል እንጂ ዋናው የሚያስተላልፈው መልእክት ነው። ዓለም አቀፍ ነው። ለምሳሌ ከሰሜን ካሮላይና የመጣ ሰው ብታገኝ የነ ዘ ግራንድ ማስተር ፍላሽ እንዲሁም የነ ፊሪየስ 5 ተጽዕኖ ታያለሽ። ለምሳሌ ከነሱ ሙዚቃ ውስጥ ዘ ሜሴጅ የሚለው ሙዚቃ በኒውዮርክ ከተማ የገጠመውን የህይወት ትግል የሚገልጽበት የሂፕ ሆፕ ሙዚቃ ነው። In the boroughs of New York City started before the 70s, and the cultural expression came in the 70s that we call hip hop. But that oppression, those stories, those messages are universal. It's happening everywhere. So that's how we see, if you see a person from the suburbs of North Carolina, you'll see that, okay, hip hop or the message that has come from Grandmaster Flash and the Furious 5. Literally the song The Message was ይህን ሙዚቃ ከግጥሙ ይዘት ጭምር በሰሜን ካሮላይና ወይንም ካሊፎርኒያ፣ ቶኪዮ፣ ጃፓን፣ ኢትዮጵያ በየትኛውም ሀገር ያለ ሁሉም የሚጋራው ነው። ስለዚህ ሂፕ ሆፕ የህዝቡ ማህበረሰባዊ አስተሳሰቦች በሙዚቃ የሚገለጽበት ስልት ነው። In Paris, France, or Tokyo, Japan, or Ethiopia, or wherever that is. So those messages of struggling and coping with life is something that I feel people have always had, no matter where you live. And hip hop is one of those expressions and musical forms that people were gravitating to.